Kardom, Time News kelang arat do-an aphanta kardom pajir-iklo, kardom. Neli birta thanbangpi Sami Puja Terangpi, lasi non birta thepi arju-ik tha. Vosik niphai 13 arni adap porphai 11 ra chitim apor, Modi government ningkan 9 years kechok Mahajan Sampark Abhiyan amei Bokajan Auditorium Hall along kepaman pon along, Bokajan LAC angkang along prekjam BJP government pen kedeng pon asai do-an aputhak mei along than pon. Sonsi kevangji MP election along BJP party pen keklem kedam pon nangji lapen ansose song kapangtang pen puthot Modi government kachari thulongji aphan than pon. Bangso Mahajan Sampark Abhiyan kepaman pon amei along aluhi sarpo aman pen MP Horen Sing Bey, MLA Doctor Numal Momin, EM Surjya Rongphar, EM Mukut Mahanta, MAC Kadom Terangpi, MAC Pabitra Rongpi, East BJP District Meiphu Roland Killing, Mahila Morcha, ST Morcha, OBC Morcha pen danglok man kedo kethe keding atum chetongdunsi mei ingsamjin pen pachun pon. Next সময় কোথায় দেখা যাবে মহিলা মোর্চার ডক্টর? আশা আছে। আৰু যদি চোৱা যায়, আজি মহিলাৰ সংখ্যা ইয়াতে পুৰুষতকৈ বেছি হ'ব যেন লাগিছে, মই যিটো দেখিছোঁ। তো গতিকে ভাৰত মাতা কি জয় বুলিব? মাতৃ। এই মাতৃৰ যিটো ক্ষমতা, শক্তি ভাৰত মাতাৰ আছে আৰু আমাৰ নিজৰ নিজৰ মাতৃৰ এই শক্তিটো আছে। আৰু ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীত মহিলা মৰ্চাৰ সেইটো অধিকাৰ, এই শক্তিৰ অধিকাৰী বুলি মই ভাবোঁ। কাৰণ যিটো মিটিঙত আপোনালোকে দেখিব মহিলাৰ সংখ্যা বেছি, সেইটো পুলিং ষ্টেচনত জিকাটো 100%। বেলেগ বেলেগে কাম কৰা নাই বুলি মই নকওঁ, কিন্তু বেছিকৈ কাম কৰিছে মহিলা মৰ্চাই। আৰু খুব সুন্দৰভাৱে। কাজিয়াটো কম হয়। পইচাটো কাম কৰিবৰ কাৰণে বেছি বিচাৰি গৈছে। বেলেগ বেলেগে কৈছে, "মোৰ ইমান কম হ'ল, বাইকত তেল ভৰাব পৰা নাই, এইটো হোৱা নাই, মই নাযাওঁ, এইটো আপত্তি বহুত।" কিন্তু মহিলা মৰ্চাবিলাকৰ আপত্তি বেছি নাই। খুব ভাল পায় মহিলাবিলাকে কাম কৰিবলৈ পাৰ্টি, খুব কাম কৰে, কষ্ট কৰে। গতিকে মোৰ অন্তৰৰ পৰা আপোনালোকক ধন্যবাদ। মাতৃ মৰ্চাকো ধন্যবাদ দিছোঁ, বেয়া পাব নালাগে। এইটো পাৰ্চনেলিটি নহয়, মোৰ এটা সঁচা কথা ক'লোঁ। এটা কথা আমাৰ ঘৰত নিজে কৈছিলে, মই অকণমান মডিফাই কৰি দিব খুজিছোঁ। যে আমাৰ গভৰ্ণমেণ্টৰ স্কিম আহিলে কৰোৰপতি আহি পেলাই স্কিমৰ কথা কয়। মন কৰিছোঁ ৰাইজক। মন্দিৰ আছে। Dak ke Bharatiya Janata Party pen dak District Committee ahin pen ketiponsi Narendra Modi ningkan 9 kechok laso kedamtang May chiklo tarik 30 pen isi program denglo, itum Kendriya Committee atum, Central Committee atum, lasi 30 mane chiklo jon program. Lasi laso program angthun asonsi pini abangke atta morcha do, atta morcha a president secretary atum pen dak chetong pensi penang an asong apangtangji alam lapen non ephrang kevangji election along kosonsi mesen pen ke-ongdung a-vote pen chepahai pon thekji ma laso apharman si pini kachingvai chingsai dolo. Lasi dak penang an atum nangchetong do. Lapen ningthe puthot Bharat Sorkar ke lake Modi pen kejapon asorkar si plangthulang non 2024 ta. Lasi non abangke nelitum matha abangke je kedamtang 2019 ahut abangke 303 BJP MP chot, lasi non aphan abangke 400 plus so BJP MP palongji aphansi gotei Bharat adang tame Bharatiya Janata Party akarjokorta atum kam klembom. Sir, tangte nangli MP anghoi dobom ahut Karbi Anglong pen Dima Hasao kar-i hemprek kangki mate Article 244A chunverji pu an ningthe dolo. Lasi laso aputhak ke neli private member bill ta vanlo, lapen question tame neli la session dobom ahut hadi neli arjupon bomlo, lasi clearly longlelang, lapen ningthe do unji athema mo pen neli speech along ta than, the angbong mane isi katora inaiji Bharat Songbidhan along kedo ke Article 370. Laso 370 ni ke Narendra Modi scrap haidet pulote itum Songbidhan along kedo Article 244A ta nangkapachun pipedetji puke sapta neli honde kave. Lasi Narendra Modi Prime Minister kedo ahutsi Karbi Anglong arat akar-i ahemprek tame BJP sorkar ahutsi longji pu abangke neli ningthe thip. Sir, tangte Bokajan LA along MP scheme pen keklem pon asai ing-arpi pusi pu si nangli MP puji. Lasi dak ke non neli scheme hangbomlo he. Si kedamtang ke 2019 pen MP manlo sitame ningkan hini ke corona vang amatsi longledetlo, dormaha ta ave, MPLAD ta ave mati. Lasi non isi asapso ahap nanglelo. Lasi neli scheme hangbomlo lapen new guideline do je education lapen health sector si otlong chokji pu. Lasi konat school ma nangli toilet kave ba classroom extend nangji ba library room nangji ba teachers common room nangji, ba toilet avedet, running water avedet, ba ring well nangji pine lason pulote, lasi neli la alongtin ahomostitin tame neli khobor enbomlo, lapen neli receive bomlo scheme dengji aphan. Non poisa July nanglepo.